puede ser la misma estufa que tenemos en casa. Y aquí es donde esterilizamos el medio y las herramientas. Y con una sola olla de express funciona. Y aquí ya es la zona más crítica al momento de hacer el cultivo de tejidos vegetales, ya que si no realizamos una buena esterilización de nuestro medio o de las herramientas, podemos tener contaminaciones y la pérdida de nuestros explantes. Si quieres un video completo sobre cómo esterilizar herramientas y medio, déjamelo en los comentarios para hacer un tutorial completo.